Odokké sé dolung régam sok asum ngasod kídídém, dolung raijé kídídém ngasod kídém ngo kala, airupé ngok dungké mittugé dumídé jamgo dubomala no kindung kinmana dém nolu. Domar tímapé sé régam sé corona virus sok légang posokala jinkésula ukum arangol dubong kindon. Sé opan pénnéin opan dubong, mirém pénnéin mirém maong kindon. Émna Sujjén nok kore pake pake dhoriche émnamdé, édémé ngasodé émmamílo. Hey, Sujjén édém édémpé lumada no. Airupé rajniti bikhoyém kindang mílo agomém lukinmílo lulai lukinmam luyo. Dei, ami yirkapéké. Joon jole kopalot, nangol dhore potharot, nok lunam agomdé okopésin iyamang. Ei, tuser kawa, nokorom kindan no airupé amik dialogue dé lugela no, je ngom opoman no midu je no, nokorom kindan ne, joon jole kopalot nangol dhore potharot, okkoné dé bulu, no amik dialogue dé nokorom paen no, no airupé dang mérsi lutopen no. Domír tolot takar dung, nani gomot kangkanna dung. Nok lunam agomdém yapokosi pakamang sidé Sujjén bí. No amik dialogue dé pakgela no kinna dépé mésuduna no ngom. No ngom opoman bigela answer bidung ngom no mésuduna no. No pasipé no. Ukum talé selap dung, nok lunam agomdé airupésin lugap dung. Ai, tani sé ngom dikkisu simodune, ngom yirkisu simodune, mai ngom angling sal dudune no. Hey, taniya, nom ngo airupé warning bitung. Odokké no ngom supak agomé piko no dialogue lula ngom paktopen nom ngo. Nom ngo turpé bai dépé maran. No luttopen supak ngom. Hey, tani sé airupé angling sadun pidan. Hey, tani sé. Hey, tani. Monti tumi, chui, angling sadun édém padan, kokang émpé. Ai, tani sé pakpoben siro ngo. Hey, tani sé ngo siro pakpoben ngo. No ngom konampé kadona. No ngom Bonti tumi je émto jen. Okoma luto no ngom lukutoka no. Ai, pakpoben siro no ngo. Pakgine chu.